Anai, anai, či ƀơ̆ng. Ngŏ kơ sang mơ̆ đih, kơ yŭ sang mơ̆ đih. Či ƀơ̆ng, ƀơ̆ng sang. Ngă anai, brŭk, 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 anŭn, anŭn. Dih, dih. Kơ yŭ dih. Ñu brơi dih, ñu brơi dih kơ, ih. Ƀơ̆ng. Tơmŭng anai. Hă? Kơ tơmŭng hă? Mơ̆ng anai mơ̆ng hăng, mơ̆ng anai dŏ yơh. Dŏ mơ̆n lĕ, dŏ mơ̆n lĕ. Dŏ mơ̆n kơ anai. Ăt ăn thâo pơ ƀăng anai. Anai, hăng anai. Anai, anai, ƀơ̆ng anai, anai. Yơh, ƀơ̆ng anai dih. Tơmŭng anai, ƀơ̆ng điện chạy hă, tơnăn anai dŏ.